О шайтан сизге душман, къаст этип алар иман. Бир гюн оларсыз пашман, дейин астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Гьар ким беле акълаяр, халкъгъа бел багълаяр. Сиз аманат сакълаяр, дейин астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Олду сенде бир бийлик, важипдир сёйленмелик. Гетирме оьзюнге менлик, дейин астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Чагъырам сени, я гьей, Къуранда алиф ве бей. Гюнагькарса бир де дей, дейин астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. Аллагь, астагъфируллагь, тавба, астагъфируллагь. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لله الفاتحة. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Элиме алдым къалами, охудум Къуран каламы. Сагъа Аллагьны саламы, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Бисмиллагь дейип башларым, юрекден наслар ташларым, эки гёзюмню яшларым, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Юреклерин сен ягъысан, сегиз женнетни багъысан, Дагъыстанны нур дагъысан, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Биз бир гюнагькар бендейик, Аллагьгъа чокъ шербендейик. Сен эйле бизге бир тилек, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Эйле Аллагьгъа ибадат, вер пайхаммаргъа салават. Сенден бизге бир шафаат, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Акъсакъалын, нурлу юзюн, шекерден шириндир сёзюн. Бакъдыр бизге эки гёзюн, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Дин исламны гьаракаты, Дагъыстанны берекети, гезерсе сегиз женнети, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Даъват эдерсен дюньяда, Аллагь чатдырсын мурада. Бизге саласан я дуа, устаз Наврузбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Муъминлерин нур дагъысан, женнетлерин рейгьанысан, Дагъыстанны устазысан, устаз Неврюзбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Аллагь сагъа рагьму къылсын, юрегинг нурдан толдурсун, бизин де ядынга салдырсын, устаз Неврюзбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Сен дагълардан да уьрче, дуа этесен гюндюз-гече, сенден умут уьзсек нече, устаз Неврюзбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Ишкъ багъыны гюлюсен, ругьумузну дюлдюлюсен, гьакъны севген бюлбюлюсен, устаз Неврюзбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Чокъдур бизде гьакъ айыбы, кимге гидек сенден тайып? Къойма бизин урда яйып, устаз Неврюзбек афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Бисмиллагь гелип тилиме, къалеми алдым элиме. Аллагь салды юрегиме Шейх Мирагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Азап-азияты гёрген, имангъа къуллукъ эйлеген, намазыны азизлеген Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Бизин жамаат къазымыз, халис олур иманымыз, гьар намазда имамымыз Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Гьамиша Аллагь деер тили, яхшы гёзде гёрер эли, шариатдыр ону мейли, Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Бизин гюнагьымыз чокъдур, уьстюбюзде эжел окъдур, сагъа чатгъан адам ёкъдур, Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Хайыр гюнлерин башысан, шар гюнлерин ёлдашысан, жамаатын баш тажысан, Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Дуа эдер, элин ачар, шайтан васвасындан гечер, Кёвсар булакъдан сув ичер Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Иман исламны билдирер, гъамлы гишини гюлдюрер, таравигь намаз къылдырар Шейх Ибрагьим афенди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, шафаат, я Расулаллагь. Хилафсыз сёйлер. къояр сёзю, даата машгъулдур оьзю. Къурандан гьеч таймас гёзю, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Баш изисен жамаатын, эйле юреклерин салгъын. Уьстюбюзде охур талгъын, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагь, Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Пайхаммар гьадисин сёйлер, жан башы булан зикр эйлер. Нура батыр ерлер, гёклер, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Алимлерден ёлдаш олар, абидлерден къардаш олар, Аллагьына сырдаш олар, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Алимлерден зикри эйлер, ахырат фикрини эйлер, Аллагьына шюкрю эйлер, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Геже юхусундан турар, дастамазда эл-юз юяр, гёзю яшлы сужда къылар, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь. Всё, ахырында охуйгъан тамам. Шафаат, я Расулаллагь. Мизанда олмаз гюнагьы, къабурда чекмез ол агьы. Ерин олсун женнет багъы, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Намаз къылар, дуа дилер, малайиклер амин деер. Женнет халатыны гиер, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Шариатдыр гьаракаты, эвинде бар берекети. Гезерсен секиз женнети, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Шайтаннга алданмаз башы, 90-дан гечипдир яшы. Жамаатыбызны башы, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Исламгъа садыкъ олансан, Къурандан илгьам алансан, магьрумлар ёлгъа салансан, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Еринг женнетде олсун сени, къабурунг нурлу олсун сени, ругьунг даим шад олсун сени, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Шагьмардан языпдыр сёзю, дуа, дюньядан тоюпдур гёзю. Дуадан унутма бизин, Шейх Ибрагьим афанди. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Шафаат, я Расулаллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу Аллагь, я Аллагь. Аллагьу. я Расулаллагь. Аллагь, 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 الله الأمان من زوال الإيمان ومن مكر الشيطان يا قديم الإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Аллагь къабул этсин. Намерение по отдельности принимает, я Раббал аламин, я Аллах. Конечно, здесь один из мазунов, шейх Молла Юсуф Мускури, который похоронен в Хачмазе, после него сюда пришли, Дагестан, это наслу халватия тариката. Его книге написано один хадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Он пишет хадис пророка, алейхиссалату вассалам, говорит, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что Аллах говорит, что мои пророки и мои аулия, как в этой дунья молились, они в своих могилах тоже точно так же молятся, говорит. Из-за этого сегодня, кто посещает такие хорошие зияраты, Аллаху Таала обязательно ради уважения к этим шейхам ответит на ихние дуа, иншаллах. Многие люди говорят, что на кладбище, на зияраты ходить нельзя, это новый мода пошёл некоторых новых мусульман. Но это заблуждение, дорогие братья, потому что если пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после утреннего намаза посещал Джаннатуль Бакъи своих сахабов, значит, это нам тоже это обязательно ваджиб, фарз зиярат делать таких великих людей. Почему? Потому что если не нужно было бы, сам пророк не сделал бы это, саллаллаху алейхи ва саллям. Раз пророк делает, мы тоже должны делать. И сегодня здесь очень много людей. Конечно, все, кто любит устазов, кто любит шейхов, они приходят в такие хорошие места. Потому что кто любит устаза, значит, он любит пророка, его дорогу. Кто любит пророка, тот подчиняется воле Аллаху Таала Джалла Джалалуху, и он бывает самым хорошим, прекрасным человеком. То, что здесь великие шейхи лежат, наш дедушка, его родственники, близкие всегда ходили, но от страха не говорили, кто они такие. Благодаря великому шейху из селения Доргели, Мухаджир Эфенди, къуддиса сирруху, он написал выписку из своих книг и говорит: «Я Шахабиддин, ты знаешь, кто они такие?» Я говорю: «Я знаю, что они великие шейхи». «Нет, — говорит, — это шейх Молла Юсуфа, — говорит, — наслу это». И мне стало очень приятно, что мы тоже из ихнего шейх Молла Юсуфа рода, что наши родственники близкие. И мне приятно, что уже каждый год я начал сюда ходить, встречаться, дуа делать. Почему? Потому что шейх Молла Юсуф, когда из Сирии, из зиярат уже переселялся на эту сторону, ислам распространять, он остановился в Азербайджане, и в Хачмазском районе его зиярат есть. Он стал великим шейхом, и там его отдельный зиярат построили люди и посещают многие мусульмане, альхамдулиллах. Потому что зиярат делать таких великих людей — это большой ниъмат для человека, который знает. Многие говорят, что от этих умерших просить. Никто от этих умерших людей ничего не просит. Ради уважения к ним Аллаха просят все. Не надо заблуждать людей. Ради уважения к пророку, сахабам, табиинам, великим шейхам мы просим, чтобы Аллах принял наш дуа. Мы не говорим, чтобы именно этот человек, который на кладбище, на могиле лежит, чтобы он помог нам. Ради уважения к нему Аллаха просим мы, чтобы вы знали, дорогие братья. Из-за этого, а ради уважения к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, если Аллах создал 18 тысяч миров, он самый любимый из любимых, который мы знаем, второго такого нету человека. И мы должны шукру делать Аллаху, что Аллах создал нас из этого уммата, саллаллаху алейхи ва саллям. И мы должны идти по этому пути. Другого пути нету. Вот сегодня доргелинцы тоже, вот который Мухаммад Расул эфенди, он здесь наш брат. Именно и Мухажир эфенди, и Пата Мухаммад эфенди, они ему дали, несмотря на его молодость. Ему дали, чтоб посмотреть за его мюридами, и все вы, доргелинцы и другие, которые придерживаются этой линии, должны его уважать, любить, слушаться, несмотря на возраст человека. Почему? Один раз, когда мы с Сиражиддин эфенди къуддиса сирруху умра были в 97-м году, один из дагестанских алимов книгу читал там. Когда он книгу читал, он говорит: «Вот смотри, вот так говорят, в книге так написано. Оказывается, нас в заблуждение ведут», — говорит он. Он говорит: «Там дальше посмотри какую-то страницу, там всё написано, говорит, что нельзя делать такие вещи, ошибки». Он, глаза не поднимая, говорит: «Сколько тебе лет, сынок, что ты мне замечание делаешь?» И Сиражиддин эфенди говорит: «Моя жизнь связана с пророком, я его линию держу, мне 1400 лет». И тогда он глаза поднял, увидев его, пришёл, обнял, поцеловал, извинился и сказал: «Я Сиражиддин эфенди, я не знал, что мы в Дагестане живём, а встретимся в Мекке, говорит. Вы меня извините, садитесь». Ему уступил своё место, дал книгу, потом Сиражиддин эфенди начал ваъза делать. Из-за этого, если кто держит путь пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, до сегодняшнего дня, кто устазов любит, слушает, вот и родители радостные, ихние семьи радостные, и мы счастливые люди. Почему? Устаз никогда плохое не говорит человеку. Даже если три кулгьу читай в сутки, говорит, это 3 миллиона саваб будет тебе, чем сам по своему усмотрению будешь читать тысячи кулгьу. То, что устаз даёт тебе один зикру, он контролирует тебя, связанный с пророком линии, иншаллах. Кто держит путь тариката, кто держит путь пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, он никогда в заблуждение не попадёт. Вот смотри, сегодня из разных концов Дагестана мы пришли.